Тура Брайдан кейін жанкүйерлері 4 жыл бойы тағатсыздана күткен футбол додасы соңын кеседі. Бразилияда өтетін байрақты бәсекеде әлемнің ең үздік 32 құрамасы бақ сынамақ. Өкінішісі олардың қатарында ұлттық құрама жоқ. Жерлестеріміз іріктеусында Швеция, Германия, Ирландия және Австрия аяқ топшыларымен жолығы барлығына жол берді. Ал алда өтетін әлем чемпионатына алаңгерлері қызу дайындық жүргізуде. Айта кетейік, Бразилияда өтетін әлемдік бәсекені Қазақстан және Еуразия арналарынан тамашалауға болады.